Alum bơni abih bang met wa ƀing ƀôn sang khăp ƀing Jrai New Free mơthưr kơ ană ƀôn sang plơi pla ta hăng tơlơi ta ƀuh ră anai kơnuk kơna Yuan. Ră anai lĕ ta ƀuh hiư̆m pă kơ tơlơi lŏn čar kơ ñu trong nội bộ đảng. Tui kâo ƀuh mơ̆ng video hăng arăng brơi ñu iâu TVN. TVN anai lĕ đài tơ ñu brơi lĕ tui ñu lĕ pơ mă thông tin báo chí arăng brơi lĕ anŭn tin mật ƀuh. Ngày 12 tháng 1 2024, Nguyễn Phú Trọng qua đời leh. Mơ̆ng anŭn hlâo kơ anŭn Nguyễn Phú Trọng đih sa drao pă Đà Nẵng bệnh viện leh, ƀu dưi kơ ôh lĕ. Hmâo dua čô bác sĩ Trung Quốc nao. Anŭn ñu truh anai lĕ ñu lăng arăng nghi ngờ lu đơi hiư̆m pă, ñu pơdah đĭ tăm lĕ hiư̆m pă ngày 15 tháng 1 leh rơyŭ cuộc họp. Samơ̆ mơ̆ng anŭn lĕ ñu yŭ cuộc họp lĕ anŭn ta ƀuh anŭn, rup anŭn, yŭ rup anŭn lĕ ñu họp hăng Nguyễn, Nông Đức Mạnh. Hăng ta Võ Văn Thưởng. Anŭn ta ƀuh ñu ƀlŏr anai yơh. Tui kâo kiăng tơña ih anai, ih ƀuh tơlơi yua hơget cộng sản lĕ ñu pơdăp mă khua ñu djai, ñu ƀu pơdah ôh hrơi djai chính xác anai. Snei tơlơi anŭn wa ñu. Dơ̆ng mơ̆ng ênuk đưm đă lă hlâo dih. Cộng sản anŭn sĕ si miu eh anŭn ñu dih. Miu eh. Lĕ ñu eh ñu pơdăp. Ñu kuai ƀăng ñu eh. Ñu đăm rai ƀuh eh ñu. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, hrơi anai, ya ngă ñu pơdăp. Ñu čang arăng lač Nguyễn Phú Trọng, mơ̆ mơ̆ djai ôh dŏ mă snăn yơh ñu lač. Dŏ dưi lãnh đạo, dŏ dưi chỉ huy. Ƀiădah, drei ƀuh kơ tơlơi djai anŭn dơ̆ng mơ̆ng ngày 12 leh ñu djai. Ih ƀuh yơh. Đến nỗi msĕ si ñu họp Hồ Xuân Phúc. Leh anŭn họp Võ Văn Thưởng anŭn, leh dŏ Trung Quốc hrơi anŭn. Dŏ ơi Tập Cận Bình hrơi. Pŭ đru yưl snei brơi ñu gŏ, ih ƀuh yơh. Ƀu dưi, dơ̆ng mơ̆ng anŭn leh, ih ƀăt nao mă ngăn hŏng dŏ ơi arăng dŏ Tập Cận Bình leh ƀuh yơh. Tổng bí thư Trung Quốc. Ih ƀăt mă ar leh. Duah djă mă ti griŏ dŏ ih ñan anŭn, djă, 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 kơtŭng sai. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, jih jang tơlơi anŭn, djŏ mrâo anai dơ̆ng mơ̆ sui leh. Ñu hmâo msĕ si hlăm sem lei ñu mơ̆ suaih ôh. Sa dua, dŏ ih lač độc lạ Yuan lač. Lŏ dơ̆ng hrơi ñu djai ngày 12 anai, dua čô bác sĩ Trung Quốc. Ih ƀuh yơh. Anŭn drei mơ̆ dưi thâo. Leh anŭn djuai ana Yuan ñu. Drei ƀuh anŭn. Msĕ si ñu lač, ông Trọng ñu hứa anŭn dŏ chống tham nhũng leh lah. Thay vào lò. Ñu lač lĕ lò đã cháy. Củi tươi, củi khô, lò đã cháy, sẽ cháy hết tất cả. Ih ƀuh yơh. Anŭn anai hrơi anai lŏng cháy wơ̆t ông Trọng yơh. Ih lăng anai. Hlơi pô gơ̆ chống tham nhũng ih dih anŭn, hlơi pô gơ̆ tui duah ih dih, gơ̆ ngă ih dih kơ tơlơi sun ngăn anŭn. Pô anŭn tăm ñu mă. Ih ƀuh kơ arăng dŏ Lưu Bình Nhưỡng gơ̆. Gơ̆ lač hrơi anai Cộng sản Việt Nam thoái hóa, biến chất, phung djŏ lŏ điêt, phung, msĕ si đầu não, bộ não ñu ti dŏ Đảng Cộng sản Việt Nam ti Hà Nội dih yơh. Phung dŏ Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội, ih ƀuh yơh. Phung anŭn yơh gơ̆ lač. Dŏ mất chất, dŏ biến hóa, thoái hóa ƀuh yơh. Dŏ biến chất anŭn. Snăn leh gơ̆ lač snăn hlŏng mă krư̆ yơh gơ̆. Ih ƀuh yơh. Dưm tơlơi soh sun ngăn lĕ. Dưm kơ gơ̆ yơh. Mă čang bi mdjiê yua gơ̆. Ñu pia chỉ trích yua gơ̆ blŭ anŭn. Kơ phung đảng viên ƀơ̆ng ngăn. Dŏ ti kơnưl Hồ Chí Minh pioh sun ngăn, ih ƀuh yơh. Snăn yơh, mă hĭ gơ̆, mă gơ̆ anŭn tăm yơh. Ih ƀuh yơh, lač gơ̆ ih sun ngăn, ih ƀuh yơh. Hlơi mơ̆ sun, sun ai jih jang tơ ñu, sun ai. Ƀiădah hlăm anŭn drei ƀuh anŭn si ngă, anŭn yơh jing phung cộng sản anai, hlơi pô kpă, pô klă ñu bi mdjiê mơtam. Leh drei ƀuh rõ ràng ih lăng kơ dŏ công an anŭn, dŏ trại giam, dŏ ti tỉnh phía Nam anŭn. Dŏ ih kơ ră Lê Chí Thanh ih ƀuh yơh. Lê Chí Thanh. Si ngă, cảnh sát giao thông dŏ ƀơi lan phạt digơ̆ 500.000 1 triệu brơi nao anŭn. Snăn gơ̆ lač si ih ngă cảnh sát snei ih ngă, hlơi khua ih ti anôk. Gơ̆ đăng đĭ mơtam, gơ̆ kuai mơtam, mă mơtam ih gơ̆. Hlŏng hrơi anai mơ̆ thâo ƀuh. Ƀuh yơh. Ñu čang lĕ, tui si ñu čang ngă. Ƀuôn sang tui si ñu čang sun ngăn, ƀơ̆ng ngăn, mơ̆ mơ̆ pô lač ôh. Snăn digơ̆ dua. Sa lĕ mă hĭ jih vườn cây keo gơ̆ pưk hma gơ̆. Nao uă hĭ. Ih ƀuh yơh. Gơ̆ dơ̆ng thu hoạch leh. Snăn yơh digơ̆ mơ̆ tŭ ôh, hnal tuč mă leh hrơi anai mơ̆ thâo ƀuh digơ̆. Snăn hlơi pô nao hŏng tơlơi klă kpă sĭt ñu bi mdjiê mơtam. Ñu bi dŏ mơ̆. Leh anŭn ih kơ arăng tướng Trương Giang Long ti Hà Nội dih mơ̆. Mơ̆ djŏ mơ̆ ñu bi mdjiê ai. Gơ̆ lač si ngă kâo ƀuh biển đảo hrơi anai drei lač drei chống giặc ngoại xâm, gơ̆ lač ƀuh yơh. Hrơi anai biển đảo drei Trường Sa, Hoàng Sa, Trung Quốc mă jih leh. Tơdah ƀuôn sang drei nao mă lĭ, mă akan, mă čim, mă anŭn ƀơi anŭn si ngă nah tàu ngư dân drei gơ̆ lač chìm xuống biển leh djai luč mất tích. Ƀiădah chính phủ drei mơ̆ hmâo jhŏng lên tiếng ôh gơ̆ lač. Mơ̆ lač klă ôh kơ ñu pia Msĕ si mèo giấu cứt Yuan laĭ. Laĭ lĕ tàu lạ, không dám chỉ mặt đặt tên. Anŭn Trung Quốc yơh anŭn gơ̆ laĭ. Ih ƀuh yơh. Anŭn gơ̆ laĭ, khi nào drei lŏ đối phó, khi nào drei blah Trung Quốc, đời drei, drei lui, lui đời con, đời cháu, đời chắt drei tih hă. Ơi mŭk quốc hội. Ih wĭt laĭ laĭ kâo gơ̆ laĭ. Hlŏng mă mơtam wĭt anŭn, hlŏng bi mdjiê mơtam. Leh anŭn Phú Trọng laĭ Trung Quốc, ba cái tốt, một cái xấu. Ih ƀuh yơh, lŏ mơni Trung Quốc dơ̆ng, nah ñu lŏ mơni dơ̆ng mơ̆. Nah, snăn lah. Anŭn yơh hrơi anai anŭn. Jing ñu pia luật nhân quả. Hrơi anai drei ƀuh yơh, ñu khăp đei kơ Trung Quốc. Trung Quốc khăp kơ ñu mơ̆. Hlŏng mŭt hĭ ƀơ̆ng yơh hrơi anai. Tham nhũng ñu, ñu thay vào lò ñu laĭ leh. Củi tươi, củi khô, lò đã cháy thì cháy tất cả, hrơi anai cháy wơ̆t ông Trọng yơh, mlŏk ƀuh. Snăn wa ñu. Kơ tương lai tơ anai tơ ñu pơdăp anŭn kơ̆t lơi kơ ñu. Hlâo tơ ñu phát hiện mơ̆ gơ̆ lò Trọng tơ djai anŭn. Jing ñu pia anŭn drei ƀuh yơh, gơ̆ djai yơh, ƀiădah lĕ mục đích ñu mơdăp anŭn, anŭn ñu pia dŏ kơđi čar, dŏ chính trị, mưu kế ñu drei ka lŏ dưi thâo anŭn. Khi nào ñu phơi bày trước mặt quần chúng drei thâo yơh. Čang arăng laĭ, khua mua ñu ka djai ôh. Čang ƀu djŏ msĕ si ñu ƀă hrơi anai ngày 15. Ƀuh yơh. Snăn kơ ñu čang. Msĕ wa Hồ djai mơ̆ng hlâo dih, ngày 19 tháng 5, 1969 ñu djai. Ƀu djŏ hrơi gơ̆ kiăng anŭn ih ƀuh yơh. Mơ̆n djai mơ̆ng hlâo leh. Anŭn kơ ngày lễ kơ ñu. Nah. Snăn lah, anŭn mơ̆ anai. Snăn yơh, jih jang tơlơi anŭn phung cộng sản, anŭn ñu thâo gơ̆ laĭ leh mơ̆. Đăm hmư̆ ôh tơlơi ñu blŭ dlăng kơ bruă ñu ngă, dlăng bruă ñu ngă tih djŏ. Ƀu djŏ tah. Ƀiădah lĕ, ñu ƀu djŏ tơlơi blŭ, tơlơi ngă ñu anŭn dih. Tơlơi blŭ ñu lĕ djŏ, tơlơi ngă ƀu djŏ ôh. Snăn jing. Snăn mơ̆ wa ing rơbun sang ih hmư̆ leh dua ayŏng adơi kơmơi kơ tơlơi tlaih čun hăng kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam. Tui ta mưn ta ƀuh lĕ ñu pơdăp, có thể hrơi anai hrơi ki, anai ñu hlâo dih tiết lộ mơ̆. Pơ thông tin là ngày 11, ngày 12 tháng 1 anŭn, hlơi kơ lŏ ra anŭn, ăt dăng nội bộ ñu mơ̆ thâo. Nội bộ đảng ñu. Pơ ñu dŏ pơdăp mă kơ tŭ yua lĕ, thậm chí ñu cắt ghép video mă sui leh, rơnŭk, ñu yua kơ tơlơi ñu họp hlâo Nguyễn Xuân Phúc. Hăng sơkai Võ Văn Thưởng ih. Sơkai anŭn Lưu Bình Nhưỡng. Leh dơ̆ng Nông Đức Mạnh. Nông Đức Mạnh ƀing anŭn dŏ mơ̆n anŭn. Nguyễn Xuân Phúc tham nhũng, dŏ pơ ngiao leh. Lưu Bình Nhưỡng ră mă krư̆ leh mơ̆. Yua kơ anŭn họp tơm Nguyễn Phú Trọng mơ̆ dŏ dŏ tlŏ hă tlŏ Nguyễn Phú Trọng hiăp ƀao ƀao anai ñu. Brâo họp anai tin khẩn ñu lĕ. Mơi sang anai ngày, ñu yua ngày mùng, anai là ngày 15 anai họp. Brơi rua dua hrơi anai. Pơ djai mă ngày 12 lĕ. 12 lĕ djai. Djai lĕ. Xuân Phúc ră dui lui, anai mơ̆ thŭn, sa thŭn, dua thŭn lĕ ƀuh yơh. Ih ƀuh yơh. Jing djai Nguyễn Phú Trọng djai anŭn hơdip klĕ jing. Djai lŏ hơdip. Djai lŏ hơdip. Anŭn ta ƀuh mĕt wa yang ƀôn sang, ƀing Yuan anŭn lĕ ƀing ih ƀuh yơh. Tơlơi mơdĕč mơdar, tơlơi ƀlŏr, tơlơi plư tơ ñu. Anŭn anai ñu wơ̆t kâo wơ̆t ih ta thâo kơ tơlơi anai. Yua kơ tơlơi ñu pơdăp kơ tâo djai ñu anŭn. Anai ñu sĭt ñu ăm ƀơ̆ng yơh tơ ñu ta mĭn. Ñu ăm ƀơ̆ng. Ñu ăm ƀơ̆ng, tơ ñu phai yơh dăng tơ ñu. Ông Tô Lâm anai, Võ Văn Thưởng anai, tơ ñu anai. Sơkai Phạm Minh Chính anai. Phạm Minh Chính anai, tơ ñu pha ƀơ̆ng kơ anai. Pha ƀơ̆ng kơ anai, kơ anai, ông Trọng anai. Kiăng ñu mă rup kơsu lĕ ñu tơ pơ anŭn kơ anai. Mă rup kơsu yơh, yơh. Yơh lĕ lah. Yua anŭn mĕt wa, kơ tơlơi anai anŭn añu, tơlơi anai kơnơ̆ng đảng ñu hoang mang ih. Đảng ñu hoang mang. Tui ih ƀuh ñu ngă tơ anai añu đảng ñu anŭn ƀing trong nội bộ ñu hiư̆m mă kơjăp mơ̆, chỉ huy trong nội bộ ñu anai. Tơdah lĕ, klă sĭt snei ñu dlưh lĕ. Đảng ñu lung lay yơh. Lung lay yơh. Djăp pô arăng dŏ huĭ kơ ông Trọng anai yơh. Jing lĕ đảng cộng sản ñu phung digơ̆ anai gơ̆ ngêñ mă ai. Tơdah tơmô gơ̆ ñu lač chống tham nhũng gơ̆ nêu ra sĕ si kơi Lưu Bình Nhưỡng hlŏng mă gơ̆. Lĕ kơi dŏ, kâo lač dŏ, Trương Giang Long anŭn thủ tướng mơ̆n anŭn, tướng Trương Giang Long, tướng Khan kơ dih. Hlŏng mă gơ̆ mơ̆. Hlŏng ƀĭt đầu mối, hlŏng ƀĭt djai mă tĭk. Wơ̆t gơ̆ ƀuh yơh dŏ khač ngă biển đảo lĕ mă leh ruai anai, dŏ lăn anai đất liền ka, ƀiă anai Trung Quốc xâm chiếm mơ̆, drei blah hĕ, mơ̆ blah ôh. Lĕ lŏ mdăp dơ̆ng, lŏ huĭ dơ̆ng, tâo lă dơ̆ng. Yua anŭn ling kơ drei, hlơi khan drei. Drei lui čô čĕ rŏng rĕ rŏng rai tơ dih hĕ, ƀuh yơh. Digơ̆ lač snăn mă djai tăm yơh. Anŭn jing ông Trọng ai ngă. Snăn lŏ mni khač dơ̆ng. Snăn yơh jih jang đảng ñu tơ anăp anai ñu mâo lu phe phái yơh. Yua yơh ngă, ñu ƀuh lĕ ông Trọng dlưh lĕ đảng anai, ti đảng anai djŏ, ñu nao đảng anai, đảng anai ñu phân chia lu giai cấp, lu đảng. Ñu srăng mâo đảng, đảng nguyên lĕ. Ñu mra nao ƀi nao, mra ñu ƀi ksung đảng ñu yơh. Jing ông Trọng anai lĕ, jing drei ƀuh anŭn. Đầu sỏ đầu não ñu digơ̆ mơ̆ dưi ngă. Ƀi anai lĕ ƀi dlưh lĕ kơi anai tơ ñu srăng ƀi mă jing. Lu găp jing. Lu đảng phái jing. Ti anôk đảng djŏ đảng anai anai ai ñu nao. Tui kâo thâo hluh anai wĕ, tui ta thâo hluh, pô hnu, pô kâo hmâo tui ñu ngă ƀơ̆ng ñu đen hă, ngă ƀơ̆ng anai. Sa ƀĕ kyâo ih, ih trơi ñu brŭt tơ̆ng yŏng anai yơh. Kơ ƀeng ñu lui anai ñu. Lui yơh. Lui. Lui yơh. Yua anŭn jing drei ƀuh phung dŏ, djuai ana drei ăt hơ̆k mơ̆. Drei ƀuh jih jang tơlơi ngă ông Trọng yơh bi rai drei. Snăn Yuan tơ ñu ăt msĕ mơ̆, ăt hơ̆k mơ̆. Hơ̆k mơ̆. Yua ngă, Kâo mĭn djơ̆ yơh kâo laĭ chống tham nhũng kâo gŏp ih, ih anai yơh. Djơ̆ ih hlŏng ƀing djai kâo hlŏng mă kâo sĭt thâo djơ̆. Anŭn yơh. Dah kâo laĭ kâo mĭn djơ̆ yơh. Msĕ si kâo blŭ lah. Kâo blŭ grăp hrơi blŭ, drơi blŭ mơ̆ lŏ mâo klei mkă mkăn ôh. Jing kơ drơi blŭ kơ Yuan klin tŭ juă djuai ana drơi. Mă lŏn čar drơi bi mdjiê drơi dŏ. Anŭn anai kâo blŭ. Kâo mĭn djơ̆ yơh ƀiădah mơnuih mkăn. Phung drơi laĭ kâo mơ̆ djơ̆ ôh mă mdjiê hĭ kâo. Ñu djơ̆ mă hĭ snăn ñu găl mơ̆ găl ôh. Anŭn yơh. Snăn mơ̆ gơ̆. Gơ̆ có quyền lên tiếng tố cáo ya tŏ klei diñu ngă mơ̆ djơ̆. Diñu đăm lŏ mă ôh gơ̆. Brơi mă mơnuih gơ̆ lač ƀơ̆ng ngăn anai ñu djơ̆. Djơ̆ lŏ mdjiê hĭ gơ̆ dơ̆ng lĕ. Anŭn jing drơi ƀuh mơ̆ djơ̆ ôh. Hlăm anôk mơ̆ djơ̆ anŭn tăm yơh đôč ñu biă lu đảng phái. Ñu lu đảng phái ñu bi mơnuih tăng kăp ñu. Đảng kâo lĕ, klei kâo mơ̆ djơ̆, kâo lĕ kâo djơ̆. Đảng ih klei djơ̆. Ih lač mơ̆ djơ̆ ôh. Ƀiădah kâo lač ih mơ̆ djơ̆. Snăn bi mơnuih yơh lŏ. Ih lŏ dai ñu mâo klei. Yang ngă thŭn ñu jih leh. Snăn yơh, hrơi anai, drơi ƀuh jih jang ih lŏ dai. Msĕ si drơi khăng lač mơ̆, ăt ñu mtuh mơ̆, tĭm lăng tĭm lăng pă. Mơ̆ mâo lŏ dĭ đač ôh kơ klei mtuh. Phai lăn ñu nao, mâo dĭ đač ôh. Kơ klei mtuh anai lĕ, amrô sa, kơ ană Đêga čih čang drơi arăng lač leh, drơi ƀuh rõ ràng leh. Drơi jing mơnuih pô lăn, jing mơnuih pô čar. Adŭn ai brơi bi mpŭ kơ drơi. Đặc phái viên Liên Hợp Quốc lĕ brơi mpŭ, ƀiădah Yuan mơ̆ ư ôh. Kơ gŭ ti klei mơ̆ ư anŭn anăp anai lŏ dơ̆ng mơ̆. Anŭn pă anai arăng iâu mơ̆ ñu. Lŏ ƀiă kơ anai anŭn tĭm lăn sa anai ti Nha Trang ti arăng êmuh ñu klei mă pô mŭn yă. Lŏ dơ̆ng mơ̆ ngày 2, 30, 31, dua hrơi. Arăng chất vấn ñu. Si ngă ih ba wĭt hĭ, mơ̆ ba wĭt hĭ. Ƀuh yơh lŏ dơ̆ng mơ̆. Snăn brư̆, brư̆, brư̆. Tui si dŏ arăng kơtit, dŏ ƀu lŏng arăng srê. Brư̆ jai, brư̆ jai. Tăng jai, tăng jai, kơtit tăng tloh hĭ. Snăn yơh jih jang klei anŭn. Mơ̆ mâo lŏ dĭ đač kơ klei blah ôh kơ yua ya ngă. Jing kơ klei diñu bi blah anai, kơ klei sung blah ñu tŭ juă drơi. Ih lăng yơh. Hlăm dŏ msĕ si dŏ bruă ñu ngă anai. Brư̆, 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 brư̆. Brư̆ ñu ngă jhat kơ drơi. Brư̆ mơ̆ arăng dưm ñu luật CPC hrơi anai. Lĕ luật Magnitsky, brư̆ mơ̆. Ih kăp lăng wă, ñu čang kơ hlao, ñu čang kơ tlaih. Mơ̆ mâo tlaih ôh. Klei kơ mâo tlaih anai lĕ drơi ƀuh. Jing lĕ, msĕ si kâo ƀuh anŭn, hlăm kâo dŏ Billy Graham ñu dŏng mă ai dŏ phung đaŏ Việt Nam anai. Ñu lač lĕ Việt Nam ñu ñe lĕ hơdih klei đaŏ gơ̆ 30.000, 40.000 người dŏ hmư̆ ti Hà Nội, dŏ hmư̆ ti Sài Gòn ñu blang klei Ơi Adai blŭ. Ƀiădah ƀơi drơi dai lĕ krĕč ƀôn yă ră mă leh. Mă leh. Pô ƀôn yă krư̆ leh ƀơi 4 năm. Ti ñu ñe. Quốc hội Mỹ lĕ ñu hưn, quốc hội Mỹ mơ̆ čang mơ̆ ôh anai mă leh. Ƀơi ñu lač ñu ñe. Snăn mơ̆ hrơi anai. Ih lăng anai. Mark Knopfler ti Hà Nội ñu dŏng Yuan, ƀiădah Quốc hội Mỹ ñu mơ̆ ư ôh. Kăp lăng, msĕ snăn, snăn yơh. Mơ̆ng ñu mtuh, jăm leh, đŭt leh, truh leh, msĕ snăn. Bơni abih bang met wa, ƀôn sang Jrai New Free, mơčih kơ tơlơi yet leh, mơ̆ng mơnit mông, tui ayŏng adơi kơmơi mơđung lu hloh dơ̆ng hăng tơlơi grăp hrơi mông, kơ tơlơi rŭng, tơlơi soh sat kơ Yuan anai, wơ̆t khua ñu pô djai leh mơ̆. Bơni abih bang. Tơm anŭn laĭ čăk lu.